Dison laedot hamu ito. Di hari nauli, di bulan na dinggan, di tahun parasian, tahun di hari pangalapa buru ma apa na ditikyon. Pasaton nami matututo di hamu laedot hamu ito. Ulus pasamot. Masamotin nauli, masoltin na dinggan matututo di hamu naun. Ulus di kacang rabut, ulus nahapa. Torok matutu pinok paramuna tujuluanon. Matutu. Som nino istutua matudok konoku leh. Adur harup pamain na tugu-tugu ni lobu. Adur hatiti tugu-tugu ni horpo. Saur madua malek ko di botokku. Paringiring pohopu. Matutu. Amak parusit nami. Nagpasoton nami ma ulus pasamo ton. Baik kamu mana hobar tu sih? Passamoto, ulos na uli, sikap sa kapuon.